Adia, Adala, Anisi, Itoha, Adia, Adala, Apaha, Apaha, Andraha, Adina, Maha, Adio, Ojala, Agara, Anihi, Akala, Asaku, Urupa, Amaha, Adio, Ojalu, Agara, Anihi, Ani, Anan, Anan, Intima, Anisi, Itoha, Apana, Andraha, Adina, Adia, Ajala, Agara, Anihi, Ichu, Anan, Intima, Atala, Adia, Ajala, Aguru, Ugari, Anan, Intima, Atala, Adio, Ojalo, Agara, Anihi, Agara, Anihi, Inisi, Itaha, Adini, Inahi, Ichu, Okostu, Urupa, Arape, Abuni, Icha, Avana, Avani, Itkaha, Akihi, Emaha, Arahu, Uraki, Ahuni, Icha, Avanas, Avani, Erika, Eriki, Area, Atine, Akunda, Avaya, Ahara, Avi, Ayeku, Konisi, Itaha, Apanda, Adina, Abanda, Aduya, Adina, Agi, Epuni, Henisi, Idaha, Ahuna, Asakta, Atina, Adina, Apata, Apasi, Epuni, Ehuna, Asakta, Akaha, Aki, Ekaha, Apasi, Etoka, Adaki, Apana, Indraha, Adina, Amaha, Anisi, Idaha, Asange, Etaha, Adia, Adala, Agara, Anihi, Ichu, Ese, Etawi, Ibata, Uta, Apana, Abhaya, Avara, Ahuni, Inehi, Isha, Ekina, Ada, Akina, Ada, Adia, Dia, Adala, Ahude, Inaha, Amalas, Abhani, Ekihi, Ekuru, Ojagai, Ajagai, Eke, Echoti, Edio, Ojagai, Ajagai.